Karbi Anglong District Health Society National TB Elimination Program mate NTEP pen Karbi Anglong along ta TB akeso kapaveji aphan ni pharo isi amo pangcheng pontanglo. Karbi Anglong Health Services Department Joint Director asai hem athengno along pen pini Karbi Anglong along ta TB akeso kapaveji aphan ni pharo isi amo pangcheng pontanglo. Laso amo Lumbajong MAC constituency MAC Johnny Timung arideng pensi pangcheng ponlo. Kapangcheng amei along Karbi Anglong Autonomous Council Under Secretary Dipanjit Barua, Health Services a Joint Director Borsing Rongpi lapen ari sangho atum chetongdun. Narendra Modi alangli kabor-i le lapu henlo je non kevangji lang arni March achiklo an pini pen chenglo ni pharo isi 100 days itum TB eliminate bangso aphan keklem aphan bangso asai angdeng pini Karbi Anglong pini pen chenglo, flag off korilo. Lake TB pen aningkanvang ason thaksi pining lethot ta non kedamtang a-report along te kangsam bor abisi lichet, Assam angkangpi pen mane chiklo along 150 an TB pen kithi do. Lasi kevangji lang 2025 aningkan an abang TB kepavirji aphan asai kedeng pon, lasi labang ke rong asor atok ano dun chinine lapen a-course ateng pen enai. TB medicine chiklo pen chiklo ni pen kecho pen iribup kechokche. Bangso abang ke a-course kekom nai ta minimum ta 6 months abang a-course en nangji. Lasi laso TB treatment ta akejoi pen piji. Lapen ke poisa hai pati kenam nai kali, ulta kasu chelang ta poisa pharo pho pho ason longverji chiklo tin name. Laso aphan abang ke lasi laso ahormu abang rong atok ano pale aphan pini bangso gari ta flag off korilo. Je atok ano pai thangji aphan alangtum TB department atum pen abang ke dampo je koson pensi TB pen kachepangrai thekji ma. Lasi India angkangpi pen masi TB ke moning pen kepavir aphan abangsi kabor-i aphan laso abang ke ni pharo isi laso campaign. Laso campaign abang ke pini pen cheng. Laso aphansi pini abang ke laso dak Karbi Anglong District Joint Director pen initiative en ponlo. Launching আজিৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙতো আৰম্ভ হ'ল। এই দিন not only Karbi Anglong, all Assam আৰু অল ইণ্ডিয়াতো আমাৰ অনাৰেবল প্ৰাইম মিনিষ্টাৰে আজিৰ দিনৰ পৰা লঞ্চিং কৰি আমি একদিনীয়া এই কাৰ্যক্ৰম লৈছোঁ, যাতে TB মুক্ত হয়। আমাৰ দেখা গৈছে অকল অসমত আমাৰ 100 পৰা 150 জনতকৈ প্ৰতি মাহত এতিয়াও জান গৈ আছে। তো আমি ইয়াত বহুত কেছ, মানে হিডেন কেছেছ আছে। মানুহবিলাকৰ ভয় এটা থাকে যে TB বুলি ধৰা পৰাৰ লগে লগে গাঁৱৰ পৰা খেদি দিয়ে বা সমাজৰ পৰা আঁতৰাই ৰাখে, সেই ভয়তে নেদেখুৱায়। তো আমি এই আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ যোগেদি আমি গোটেই ৰাইজক সজাগতা এটা আনিবৰ কাৰণে আপোনালোকক ইয়াত আমন্ত্ৰিত কৰিছোঁ, যাতে এই কথাটো জনাই দিয়ে যে TB এটা মাত্ৰ বীজাণু হয়, বেক্টেৰিয়া, যাৰ মেডিচিন আছে। বেক্টেৰিয়া বুলি কোৱাৰ লগে লগে তাৰ মেডিচিন, এণ্টিবায়'টিক পূৰা কিউৰ কৰাই দিব পাৰে। কিন্তু ইয়াৰ কোৰ্চ অলপ দীঘলীয়া, 6 মাহলৈকে খাই থাকিব লাগিব। কিন্তু এই দৰৱ যদিও বিৰাট দামী হয়, কিন্তু আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টৰ যিকোনো হস্পিটেলত, ইনষ্টিটিউশ্যনত, প্ৰাইমেৰী PHC-য়ে হওক, আমাৰ ফ্ৰীকৈ পোৱা যায়। এই ফ্ৰীৰ পোৱাৰ লগতেও আমাৰ নিক্ষয় মিত্ৰ বুলি এটা প্ৰগ্ৰাম আছে, যিটো আমাৰ অনাৰেবল প্ৰাইম মিনিষ্টাৰে লঞ্চ কৰিছে। তাত কোনোবাই অলপ সজাগ মানুহ এই TB পেচেণ্টৰ কাৰণে প্ৰতি মাহত 500 টকীয়াকৈ মানে তাৰ খোৱা ব্যৱস্থা ফ্ৰীকৈ দিয়া হয় 6 মাহলৈকে। সেইটো এটা আয়োজন লোৱা হৈছে। লগতে আমাৰ এই 6 মাহৰ যিটো মেডিচিন খোৱাৰ লগতে সেই মানুহজনক টকাও আৰু দিয়া হয় প্ৰত্যেক মাহত 500 টকাকৈ। চ' আপোনালোকে যিজন যদি TB সঁচাকৈ যদি হৈছে, এইটো চিকিৎসা লওক আৰু এই চিকিৎসা সম্পূৰ্ণমতে ফ্ৰী পাব। আৰু আমি এই আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ যোগেদি এই আহ্বানটো যাতে ৰাইজক জনায়।